Dè chanar sa Ghàidhlig airson tail? A dh'aindeoin an litreachaidh earball, 's e urpall as trice a chluinnear an-diugh anns na h-eileanan. Urpall. Ged a chluinnear earball is earball ann an Leòdhas, is earball ann an Uibhist a Tuath. Corra uair, cluinnidh tu ulpar cuideachd. Ulpar. Anns an Eilean Sgitheanach, gheibhear earball, urpall agus urpall. Ach tha facal le cruth eadar-dhealaichte ann cuideachd. B' e eamann a chanadh iad airson a' bhuill deiridh a bhios air beathaichean anns na dualchainntean mun cuairt air baile Inbhir Nis. Eamann. Is chanadh feadhainn feamann. Agus chan eil an sin ach blasad den bheartas dhualchainntean a gheibhear sa Ghàidhlig.